Arkan, Ruáingga musolman, tuáñrar dec Arkan. Añárar uggúa, eén uggúa parti accíl de zibá koumor dase rehbor hísabe, koumor dase uswa kudwa hísabe, koumor uggúa sinta báfana goré de, koumor ekkoda mosolar hólolla bóli, héen uggúa eto boro uggúa Islamic party, eto boro uggúa kuwot Ruáingga koumor, beggúnor Ruáingga koumor, fura Ruáingga koumor kuwot. Héen uggúa party accíl de, party wara aziya báiyain ókkol onora asó, hoddúrot nizaiyóre foóñsai diyé. Engori hoilam de añára zedukkún furan fuain ókkol asé, beggúne hoilam de, engori kucíc goijjílam de. Ó bái, yián bili zuli añára beggúne cúndor gorí dase, dostur loi añáre cúndor gorí dase, bála gorí añára beggúne taawun gorí añára beggúne ham gorí. Honókiyóre zaga no de éçe. Honókiyóre zaga no de. Aziya só onora báiyain ókkol, hás gorí onorar héçe muúntu hoiddé hotá. Iín wallahil azim dilor bútoror húrkattú hoiddé, zolodde, zolodde iínttu hoiddé hotá aijja. Eén uggúa sistem ola, eén uggúa Islamic party re, edukkún báiyain ókkol zan bokcíc goijjé, zan dase tará dase zan diyé de, edukkún dase morde zan bas ókkol, zanor uore keroinna mordan ókkol, hítara dase Arkanor mazé cóhid óiye de, e cóhidor kúnor party. Ene, e cóhidor Molana Sidikur Rahman sáb, Molana Jahadi sáb, Yunus Jahadi sáb, híndilla dase aró zindiki báiyain ókkol, Mastor Cobbir sáb, Abdul Hamid, aró Ibrahim, Kasim, endilla endilla dase Molana Hasan sáb, eto boro boro báiyain ókkol, eto boro boro mukhlis báiyain ókkol, zará niki ene tarár ruh koddim goijjé de, tarár zan ekdam goijjé de, Arkanor zominor uore tarár taza, taza torin kún félai de héen hodún báiyainor party ibá. Aijja onora só, e party ibá eén uggúa party accíl de, fura koumor party ibá, fura koumor kuwotore aziya ek háitta goríyaré fura koumor ki mamela óiye onora dekó. Aziya e party ó zaiyóre hoddúror mazé zaiyóre foóñiccé goi onora só halot. Báiyain ókkol, yián beggúne hoi faribá halot. Aziya fura koumor musolman ókkole, fura koumor Ruáingga koum, ziín niki refugee mazé asé, hom az hom to héçe to bála manúic ó asé. Beggúne miliyaré ARSU hoóde nam híba maincólla bóli zohór moto óiye. Eddúror mazé ere foóñsai diyé hone jinis ibáre. Hár zedukkún báiyain de party ibár mazé kurbani goijjé, zedukkúne zan diyé, mal diyé, rot diyé, gam diyé, rokto diyé, beggúnottú kara to beci kara tamanna accíl, beggúnottú beci kara ki accíl? Arzu, tamanna, arman accíl náki no accíl? Accíl. Tóile ehón zaiyóre lasor mazé maincór nosiyot no fúniyaré, maincé engorí icára gorédde hín no fúniyaré, maincé engorí kucíc gorédde hín no fúniyaré, ek hane nize, nize ziyán goríyum yían, nize goríbolla bóli, nizor hátor mazé goríbolla bóli, jiníssa nizor háte goríyaré baade aijja e jiníssa uore dase eto boro uggúa koumor kuwot ibáre aijja hoçé félai ere sóorra. Mustanka mazé félai diyé goi. Mane, maincé zabala félai duwa, maincé dase sáta félai duwa, zabala félai duwa, zaga nai, héçe zaiyóre félai diyé goi jinis aijja zaiyóre. Ehón dase keén ói giyói, ze koum, ze party uwá niki koumolla hédmot goríbolla uththíl de, ze party uwá niki koumor uswa accíl de, kudwa accíl de, ene fura koumor hédmot goríbolla, fura koumor maslahatolla accíl de party, aijja fura koumor ducmon boni giyé. Onora só halot Rohingya koumor bútore. Refugee camp or mazé só. Hoóñtte ARSU goijjíl de tará tó dóri aró furai mari féler. Te eddúror mazé foóñsai kiyólla félaiye? Eddúrot kiyólla foóñsaiye goi? Tará zaite zaite eddúrot foóñsaiye goi de, añí bicí sinta gorí yián, wallahil azim, bicí ekkore de asé perecani gorí hoidde hotá iín, dilottú hoidde hotá iín ekkán. لا تؤاخذوني بما أقول. Ekkán jinis óilde, ó báiyain, ó koumor eto boro uggúa party, koumor eto boro uggúa cókti, hítarattú gorán accíl de koumor fuaindóre nizaiyóre tarár héçe training don accíl de na. Tarár héçe training diyaré fuaindór átor mazé hátiyar don accíl de na. Taráttu kene aziya zaiyóre de asé, zaite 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 lasor mazé zaiyóre de asé, koumor fuain nizaiyóre de asé, military gosai don goi. Koumor fuaindóre nizaiyóre military gosai don goi. Eddúrot kiyólla foóñicce? Añárar eto boro Ruáingga koumor cókti íba. Onora beggúne sinta bábona gorí só báiyain. Ó ARSU goijjíla de báiyain. Ó ARSUr bútore rokto dila de báiyain ókkol. Gam dila de báiyain ókkol. Jan mal dila de báiyain ókkol. Onora beggúne sinta bábona gorí só. Eddúrot kiyólla foóñicce goi? Hár dóriya foóñicce? Hár loiyaré besa kina óiye? Eén kiyólla óiye mamela? Yá eggúa eén ciz boni giyói, íba eggúa ala, ala mani yían ekkóda, yían ekkóda de asé, ala mani yían ekkóda, yíba eggúa jinis, híba eggúa ciz, híbare zattú mone hoótte estekdam gorér. Allahu Akbar. Eén eggúa koumor kuwot íba ar zonor estemalor mazé keén aigiyói? Ar zone kiyólla zetún mone hoó etún mazé estemal gorér, zetún mone hoó etún mazé no laile de asé, giya ki gorér, giya funor tolor fat banar. Eé? Allahu Akbar. Eén kiyólla óiye? Onora kissú sinta bábona gorí soón na. E duggún ARSUr fuain, aziya subhanallah. Hotá hoitó sailé agagura sára duniyar mazé fori giyé de 50,000, 60,000 uore training diya fuain ókkol. Kintu kissú de asé furai giyói, kintu kissú من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. Kissú giyói, cóhid ói giyói, ar kissú héçe bútore kissú entezar gorér. Incállah taala eddin no eddin zaiyóre de asé cóhid óibolla dec yíanor mazé. Aziya kintu keén ói giyé mamela? Eddúrot zaiyóre foóñsai diyé de, eén eggúa koumor kuwot íba loiyaré de, koum loiyaré ki giyé, tasadum boni giyé. Koum loiyaré de asé mukálaf, full degree di mukálaf boni giyé. Ekkuar koumor héçe zate endilla ói giyé de, ARSU hoi nam dóille íba de koumolla zahor boni giyé. Bic boni giyé ehón. Eén kiyólla óiye? Eé? ARSUttú yíanor zorurot accíl né? Ó báiyain, tuáñrattú hátiyar asé. Hoór tuáñra nize baade. Añárattú kuwot asé. Añárattú kuwot zoma óiye. Añára fight goijjum ehón Mogol loiyaré. Military loi fight goijjum. Lasor mazé zaiyóre military keéngorí añárar koumor fuain zaiyóre foóñsai dór tuáñra? Ki cizor uore, ki banner uore? Eé? Tuáñrattú honó ekkán demand asé? Tuáñrattú mazé demand asé, fuain morile héçe cóhid óibo né? Eé? Honó ekkán tuáñrattú ahad asé? Honó ekkán taahud asé tuáñrar átor mazé? Hítarar loi honó ekkán agreement asé? Hítare añára dec dibo de né? Tarár mazé zaiyóre añára lorai goittám? Refugee camp ottú de asé, manúic ókkol dóri dóri ar uçá de asé, giyar mazé dór de, ARSU. Mogore dór de, military re dór de. Military dór de, yíanor mazé tuáñrar faida ki? Tuáñrar maslaha ki? Eé? Tuáñra kiyór uore tarár loi ar de asé agreement goijjó? Tuáñrar bunud ki? Ki cizor uore? Rohingya koumor fuain hoddin de asé, ene rastar fuain né ki? Rastar mazé feçai faiyé de fuain né? Zar zar boitte zaiyóre de asé, zattú zindilla mone hoó endilla estemal goródde. La hawla wala quwwata illa billah. Allar kohór nazil ók tuáñrar uore. Allar laanot ók tuáñrar, laanatullahi alaikum. Tuáñrar Allar laanot ók. Ze fate de asé Rohingya fuaindór, Rohingyar juwan ókkolor de asé, ze fate de asé rastar fuain buli mone goródde. Eé? Auladu share né hín. Nizaiyóre de asé uite failiyó nizar goi, sidi buri are uite failiyó nizar goi. Nizaiyóre de asé military dór de. Military dór tún aró buzaiye, dónor buzaiye. Tuáñra kiyólla fuain nizaiyóre de asé, nize baade training diyaré fuainore átor mazé asé hátiyar dórai di no faro. Yián ti buzídde, tuáñra añárar koumolla ham goródde no. Hás gorí añí ARSU party ehón zibá asé yá. Agor íba te giyói furai giyói. Agor zibá Rohingya koumor, zibá accíl Rohingya koumolla báfon nai íba giyói furai giyói. Kintu ehón tuáñra íba Rohingya koumolla ham goródde no. Tuáñrar mofadolla ham gorór, yáto oinno koumolla,